Poštovani prijatelji, ponovo nastavljamo emisiju Mlavski akordi, ako ja tako mogu da kažem. A sam da se zahvalim. Jel može aplauz za Vitu Malog, legendu koja hoda? Ho! Znači, bio to prelepi duet gospođe Marković. Ja moram da prema njoj se ophodim super, jer je muž inspektor u SUP-u. Ko zna, može me zaustaviti, zatvori na 6 godina, šta radim posle? Ništa. Hvala lepo. Vito, kako je bilo po tebi, samo klimi glavom. Odlično. Idemo do restorana Lepeza, to je ovo fantastično mjesto gdje snimamo ovu lepu emisiju. Restoran Lepeza se nalazi u ulici Petra Dobrnca 205, pored smeštaja organizuje i sve vrste veselja, sala 350 osoba, raspolaže sa 26 soba, ukupnog kapaciteta 54 ležaja. Kako ste vi, gospodin Bubnjar? Zahvaljujem. Pored ovog lokala, restoran Lepeza posjeduje i lokal u ulici Trgovačkoj bez broja koji raspolaže sa 3 sale kapaciteta 750 gostiju. Ja koristim priliku da pozdravim konobaricu Nenu, mog dragog prijatelja malog šefa sale, šef sale. Jedan aplauz za njih dvoje, molim vas. Da pozdravimo i goste iz Šapca koji su ovdje rade na terenu, jedan aplauz za njih. I naravno za mog velikog prijatelja Dragicu ili ti Drageta, vlasnika ovog lokala i vlasnika svega ovoga što vredi u Petrovcu na Mlavi. 012-331-675. Ja želim dobrodošlicu i dobro večer legendarnom Daliboru Matušiću. Dobrodošao. Bolje vas našao. Pevanje? Može. Sviranje? Pomalo. Parice? Ima. Ja sam prvi put doživao, poštovani prijatelji, da u emisiji neko hoće da da pare za pesmu. Međutim, ovo je televizijska emisija i to ne može, ali da ja nisam zabranio Željko, vi bi do sada inkasirali jedno 100 evra. Veruj mi. Garantovano. Dalibore, šalo na stranu, ima posla? Ima, hvala Bogu. Uklopio svoj orkestar već 10 godina. Ne baš 10 godina, ne radim sa njima stalno, ali znamo se mnogo više. Kakav je Vita kao šef? Odličan. Ko te najviše nervira od svih njih? Pa Vita. Vita. Odlično. Dalibore, čujemo 5 lepih pesama uživo. Da, 5 pesama. Potrudit ću se da budu što bolje. I nakrivimo kapu. Molim? I nakrivimo kapu. Može. Može. Da se nakrivi svašta. Može. Idemo, poštovani gledalci, uživajte. Noćas oči tvoje koje sam najviše voleo, suze beku na jastuku mome, shvatih da te nisam preboleo, suze beku na jastuku mome, shvatih da te nisam preboleo. Vrati se ljubavi moja stazom što te do mene vodi, kada ti najteže bude, kada te ostave mnogi, kada ti najteže bude, kada te ostave mnogi. Moje još uvek te traže, želje i stara htenja. Živi sada od mene daleko, bez ljubavi i bez poverenja. Živi sada od mene daleko, bez ljubavi i bez poverenja. Vrati se ljubavi moja stazom što te do mene vodi,
ti najteže bude, kada te ostave mnogi, kada ti najteže bude, kada te ostave mnogi. Nikad više ja neću da volim ko što sam tebe voleo. Svakog dana na jastuku suze kažu da te nisam prevoleo. Svakog dana na jastuku suze kažu da te nisam prevoleo. Vrati se ljubavi moja stazom što te do mene vodi, kada ti najteže bude, kada te ostave mnogi, kada ti najteže bude, kada te ostave mnogi. Nanese opet u njen grad, znam da neću biti kao nekad mlad, ali evo sad se kunem, par još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Ali evo sad se kunem, bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Srce moje deli se na pre i poslednje, na mlade godine i žal što ostade. Srce moje deli se na pre i poslednje, na mlade godine i žal što ostade. Da joj čujem glas kad se u samoći pomolim za nas. Zato evo sad se kunem, bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Zato evo sad se kunem, bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Srce moje deli se na pre i poslednje, na mlade godine i žal što ostave. Srce moje deli se na pre i poslednje, na mlade
zar za me, da li me bole rane kako sad, da li sam tebe prebolio? Pitanje pravo kriješ, znam da te više brine, da li sam neku drugu zavolio? Nije niko tebi, al se ne žali, ona koja ne voli, brzo se preboli. Nije niko tebi, al se ne žali, da će Bog da i mene neko zavoli. Duša boli kako da drugo voli, jednom se srce daje iskreno. Pitanje pravo kriješ, znam da te više brine kako sam, da li sam drugu zavolio? Nije niko tebi, al se ne žali, ona koja ne voli, brzo se preboli. Nije niko tebi, al se ne žali, da će Bog da i mene neko zavoli. Ja se ove dane čekam da mi svane, da vidim tvoj dragi lik. Ja se ove dane tješim ja rane, a volam više sam od njih. Jednom si rekla, nisi porekla, da sam za tebe jedini. Mene si zvala, a srce dala, drugome tada isprosi. Ko bi rekao čuda da se dese, pa Milocka mostove odnese, da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Ko bi rekao čuda da se dese, pa Milocka mostove odnese, da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Čekam kad ćeš doći, doći u život moj. Ja sve ove noći živim u samoći, jer mogu biti samo tvoj. Jednom si rekla, nisi porekla, da sam za tebe jedini. Mene si zvala, a srce dala, drugome tada isprosi. Ko bi rekao čuda da se dese, pa Milocka mostove odnese, da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć.
Ko bi rekao čuda da se dese, pa mi da mostove odnese, da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Ko bi rekao čuda da se dese, pa mi da mostove odnese, da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Ko bi rekao čuda da se dese, pa mi da mostove odnese, da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć, da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Ko je ta kad me neko pita, što zbog mene seče vene? Svaki dan neki ostvari mi san, s njom su lepe uspomene. Da noću budna čeka, da se moja svetla gase, pa tek onda snene oči zatvori. Voli bez limita, nikuda ne svita, digne glavu brizne, nek znaju svi. Ti si žena za sva vremena, gde bih bio, da tebe nema, nek sme drugi ni da te proba. Moja do groba, moja do groba, ti si žena za sva vremena, prava žena, jaka ko sena. Oko tebe svet se vrti, moja do smrti, moja do smrti. Ko je ta kad me neko pita, što zbog mene seče vene? Svaki dan neki ostvari mi san, s njom su lepe uspomene. Da misli bit će prava šteta, propašće planeta, ako se kraj neke druge probudi. Uvek osmeh vrati, s njome sreća prati, digne glavu vrisne, nek znaju svi. Ti si žena za sva vremena, gde bih bio, da tebe nema, ne sme drugi ni da te proba. Moja do groba, moja do groba, ti si žena za sva vremena, prava žena, jaka ko stena. Oko tebe svet se vrti, moja do smrti, moja do smrti. Ti si žena za sva vremena, gde bih bio, da tebe nema, ne sme drugi ni da te proba. Moja do groba, moja do groba, ti si žena za sva vremena, prava žena, jaka ko stena. Oko tebe svet se vrti, moja do smrti, moja do smrti. Lung e drumul da Austria, moră se treci Mađarija, Mađarija pustinja, nu știi și ce-ar târnea. Mađarija pustinja, nu știi și ce-ar târnea. Eu cu copii meu, o duc prea mândra unde vreau. Te duc eu și frate alce, să-mi țină mi se poate.
eu ți-au mândă noapte, mânt până nu se mai poate. Mândă noapte, mânt până nu se mai poate. Eu cu copii meu, o duc prădăi ca un gemreu. Duc eu și brane alce, să-mi țină mi se poate. Și dai că dă-n mână eu o sui în mașină. Îmi va și dai că dă-n mână eu o sui în mașină. O carteaua, o care noaptea, dacă nu vrea o ia moartea. O carteaua, o care noaptea, dacă nu vrea o ia moartea. Eu cu copii meu, o duc prădai ca un ce vreau. E duc eu și frane alce, să-mi țină mi se poate. Tu ești daicuțo frumoasă și vrei să te duc acasă, dar eu daicuță nu pot, vreau să știi fată deloc. Tu ești daicuță frumoasă și vrei să te duc acasă, dar eu daicuță nu pot, vreau să știi fată deloc. Am casă și nevastă, tinerică și frumoasă, am nevastă și copii, la mine nu pot să vii. Am casă și nevastă, e tineră și frumoasă, am nevastă și copii, la mine nu pot să vii. Ia mai vino până la mine, n-asculta tu vorbe reale și vino în brațele mele. Vrei dai-co să fie bine, ia mai vino până la mine, n-asculta tu vorbe reale și vino în brațele mele. Că am casă și nevastă, e tineră și frumoasă, am nevastă și copii, la mine nu pot să vii. Că-am casă și nevastă, e tineră și frumoasă, am nevastă și copii, la mine nu pot să vii. Strânge-mă, daicuță-n brață, până să va și dimineața, tațaua când s-o făcea, eu mă duc la casa mea. Strânge-mă, daicuță-n brață, până să va și dimineața, tațaua când s-o făcea, eu mă duc la casa mea. Că-mi casă și nevastă, e tineră și frumoasă, am nevastă și copii, la mine nu pot să vii. Am casă și nevastă, e tineră și frumoasă, am nevastă, doi copii, la mine nu pot să vii. Ce voie daicuța mea și tot ce-am voit, până pracii le-am iubit, la cine am gândit. Ce voie daicuța mea și tot ce-am voit, până pracii le-am iubit, la cine am gândit. Îmbătrânii daicuțo, aștept la cine, inimioara rău mă doare, moare după cine. Îmbătrânii
Bătrânii, dăicuțo, așteptând la cine, inimioara rămă doare, moare după cine. Nu știu, daiculița mea, unde am greșit, ce-ai făcut, daico, cu mine, deși ce-am voit. Nu știu, daiculița mea, unde am greșit, ce-ai făcut, daico, cu mine, deși ce-am voit. Bătrânii, daicuțo, așteptând la cine, inimioara rămă doare, moare după cine. Bătrânii, daicuțo, așteptând la cine, inimioara rămă doare, moare după cine. Tu nu știi, daicuța mea, ție-ți asta, pentru cine mă dăicuțo, tot ce le-aș lăsa. Tu nu știi, daicuța mea, ție-ți asta, pentru cine mă dăicuțo, tot ce le-aș lăsa. Bătrânii, dăicuțo, așteptând la cine, inimioara rămă doare, moare după cine. Bătrânii, dăicuțo, așteptând la cine, inimioara rămă doare, moare după cine.